Elóm no zano de buli tui biya gorí zaniba né? No mato ká? Biya gorí zaniba né? Elóm no zano, no foro de buli, no cíko de buli, bou loi girossi gorí zaniba né? Ene goru mucúr ki sóo no biyan né? Hítarattú elóm asé né? Tuáñr loi goru mucúrttu sóo biya óibo de. Insánor zonom no óibo. Elóm sára zonom dibo dibo. Hétolla bouwor loi sóbas keéngorí goríbo, mil milap keéngorí goríbo, e hotá elóm Kuran hádisor maiddome zana foribó né ki no foribó? Zodi no zanos de óile, ene goru mucúr dóil zodi kena hoó, bou zamai dol óiyore ene cábot fura gorí félaiye, inde goru sóol gore. Hín goru sóol gore mane bóle, ettór maze insánor zonom diya no óibo. Hotá buzí faijjó né no faijjó? Fottí ekkán jinisor maze hana dorhari né ki no? No matuwa? Tóile añár maare añár bafre neká gorai diya foribó né, elóm sára faribó né? Añár baf moille añáttu zonaza fora foribó né? Elóm sára faribó né? No matuwa? Elóm dorhari né ki bedorhari? Hétolla Arkanor ulamaye keramor ekkán dóinnobad, beca beci ki hobar né? Ei Arkanor ulamaye keram zin kemfor maze aiccé, ítara bosóttiya beton baki. Tarfore madrasa bondó goríyore duan danor maze zaiyore sodori bebsar maze din no katar, beton faileo farar hanna, no faileo farar, kiyólla hobar né? Nizor koumor fuain Allah ar Rosul no sini, dormo no sini, ere duniyaittún iman sára moribo Allah. E hotá ontor maze aniyore nize beton no faileo bola zodi madrasa sibide nizor koumor fuaindore hanna foraibálla tiyar goijjé de. Beggúne dua goró. Allah taala e Ruáingar ulamaye keram ókkolore aró beci madrasar sibide niyore beton no faileo Allah taala tarare moot foijjonto e elomor hédmotor maze lagi rakíbolla toufik nosib formok. Amin. Allah taala bilgaibottún hítarare zetodin hédmot goijjé, hétodinor beton tonhár bebosta óibolla Allah taala beggúnore toufik nosib formok. Amin. Allah taala bilgaibottún incállah eddin din dibo. Inna ma'al usri yusra. Hocto goille hoctor fisé ki asé bái? Laf asé. Hotá buzí faijjó né? Iza shtaddat bikal balwa fafakkir fi alam nashrah. Iza shtaddat bikal balwa fafakkir fi alam nashrah. Fa usrun baina usraini iza fakkartahu fafrah. Hóde tuáñrar hañsé zettór maze bola musibot beci cokto gorí aibó, iza shtaddat bikal balwa fafakkir fi alam nashrah. Tuáñra hóde suraye Alam Nashrah maze báfa sinta goró. Suraye Alam Nashrah hóde uggwá zano né? Hanna hoijjé ítara sini buzí giyé, Kuran Córif fori zane ítara. Suraye Alam Nashrah hóde uggwá sura asé. Wadduhar forottú asé de ibá ariya. Wattinor agottú. Hóde ibár maze báfa sinta goró. Te kene de? Hóde de, fa usrun baina yusraini. Ere duwa yusra, dui asanir mazkanot uggwá muckil. Ín báfile tuáñttu dilor maze kúci ai zaibo. Inna ma'al usri yusra. Kuran Córifot Allah hoódde, muckilor fúañti cóoz asé, asan asé. Hotá buzí faijjó né? Dukkór fore cúk asé, muckilor fore asan asé buli Allah Kuran Córif maze hoi diye. Hétolla ze honó cómot maze beci boro musibot aibo, hétor maze e suraye Alam Nashrah hoódde ibár maze gour fikir goribo. Tuáñr dilor maze ar sinta no táibo, ocanti no táibo, dilor maze kúci ai zaibo goi, subhanallah. Hotá buzí faijjó né? No mato. Suraye Alam Nashrah fozilot ekkán boyan gorédde, lattá ki ano hoi félai na. Kuran Córifor zette aijja sób óiye. Hindur maiya uggwá bóle, Musolmanor maiya uggwá ezzon ezzon bandóbi goijjé. Buzón né? Cúñço táite lóti. Primary school or maze fore de, yá lóti ezzon ezzon ki óiye? Bandóbi óiye. Tóile e bandóbi, o bandóbir barit beraito za, hé bandobi, e bandobir berat barir moidde beraito óiye. Hindur maiya, musolmanor maiyar barir moidde beraito zaite somot musolmanor maiya híbar maiye góror moidde musolmanor guragara fuain ólore trafik hísabe Kuran Córif fora. Hotá buzí faijjó né? Hindur maiya zaiyóre dhákotte, dhákotte boi fúnita. Ítara musolmanor maiya fuainde Kuran Córif fori gilói, Hindur maiyaye ítarare ziín foráiye, ín mukósto fúnar maze hálammare háziri de, bandóbir maare hálamma dhake. Buzí faijjó né hotá? Eén goitté goitté bout din fúnonor fore musolmanor maye Hindur maiyare hoódde hondilla, hoódde, "Ó tuní, tui ze tor maze añár maiya loiyóre somporko óiyos, ezzon loi ezzon taalluk óiyo, bandóbi óiyos, sob somoi tui añár barir maze beraito aiyos. Allah Rabbul Alamine tor medare beci bála gorí diye, tor zehen hafazat beci mozbut gorí diye. Asaiyar maze zette, afoijjar maze, fúnar maze Kuran Córif yad gorí faros. Tui zodi iman nan kobul goittí, beci bála óito." Hotá buzí faron né? Musolmanor maye Hindur maiyare dawot dilo diya. Hindur maiyaye hoódde, "Añáre one iman kobul goittó hoódde né? Añár baf hondilla hottor Hindu hoi faro né? Añár bafe cúdu Hindu dormo mane de no, oinno dormo maniya manúic ólore bola zuri, bola zuri Hindu dormo tar gorai gorai Hindu dormo, Hindu bana de. Hindilla hottor." Íba nize Hindu de Hindu, oinno dormo mane de manúic lok faile, únore thani ani bola zuri buzái somzai ki banai fele? Añí zodi ossé musolmanor dormo kobul goijjí de hotá, añár bafe fúnile añáre fúta dóle zoraibo de. Hotá buzí faijjó né hotá né? Dát dóle no zoraibo ki, tok gorí hara zaibo de, hosto hom faibo de. Beci zoraibo. E somosto hotá añáre no hoiyó. Hotá no, tui loi ar de añí loi bade e zogotor maze ar hono insan no zanibo. Tar babar hotá félai giyé. Hoite, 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 إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Kuran Córifore ze mozbut gorí dóribo, Kuran Córife koum inore bóle hedayet goré. Kuran Córif onte agagura hedayet, hedayet. Ibá fúnte fúnte ontoror maze Kurane Pakor e dóronor muhabbot zomi giyé de. Hálammar hotá fúniyóre Kuran Córifor ar muhabbotor maze ibá iman grohón gorí félaiye, alhamdulillah. Iman kobul gorí, ibá gura Kuran Córif beggúa, bas, Kuran Córif fori félaiye. Otometik aiyé ibá. Age to dóri no faitto beiman de. Fúnta fúnta yad goitto de. Iya itara musolmanor gune fori gilói, hálammar tui bái yala cúndor gorí dóri rum goi ar foriskar gorí bála gorí cíkili. Hotá buzí faijjó né? Ela híbar zuban óiye, zobuk óiye, íba kelas 10 fas goijjé, íba kalej foijjé, ela íbare biya diya no fore, ítara somporko asé, ódde taalluk. Biya dibar somot de aiyóre hálammare foramorco gorer de, musolman maiyar mar loi, añáre to one musolman banaiyó, añí to Kuran Córif foijjí, ehón añáre biya di félaidde areggúa Hindur morot fua loiyóre. Hotá buzón né? Ta añí loi Hindur fua loi biya goille ki neka goille neka sóiyi, mane musolman loi beiman loi? Ehón hon zuk gorí? Hotá buzí farir né no zane? Hálammaye foramorco der de, tore zeçe biya de, tui héçe zagói, babar hotá man, incállah Allar zate pake tolla rasta kúli dibo ekdin na ekdin. Tor neka sóiyi cúddo fán, Allar zate pake jaiz gorí fán ekkán bebosta óibo, tui age honikka ittar horhar no goris. Hotá buzí faijjí de? Na mate. Neka di félaiye. Din tarik thík goijjé. Musolmanor maye Hindunir mare de sili lege de hondilla. Dirgho din óite loi iyáre onor maiya loi, añár maiya loi, iyáre bandóbi, bandóbi somporko soli aiyér. Ehón onor maiyare biya di félor. Añáro maiyar fokkóttu onor maiyalla hodún hádiya dito sar. Onor bafmaye zodi onumoti dile, ejazot dile, añár maiyar fokkóttu onor maiyalla hodún ki di fetháibo? Hádiya di fetháibo, ekkán cortor maiddome. Hádiya ín bóle onora honikka sai no fariba. Íba maiyafua zibálla der, íba hóor górot zaiyóre íbar gún katun íba ekkúni sai faribo. Ítara hoddin añárattú ki saá forer, zar bandóbire te hádiya der, to bandóbire hádiya bandóbiye kuri íbar hóorot zaiyóre saibo, osubida nai. Só katun, sát katun foijjonto hádiya diye, héçe katunor maze hóoror bútore beci mulloban dami hóor diye, hóoror hókor bútore uggwá Kuran Córif dhoóñi diye. Hotá buzá faijjí né? Ín uggwáre hoóiye. Ibá óur bari zaiyóre, ín gaa gaa kúliyaró zamai no táke de ottót, ó Kuran Córif loiyóre gufon bafe, honikka no deké fán gorí gufon gorí rakiye. Zamai zettót maze sóri zagói, binna 8ta baze, 10ta baze, íbar rumor maze dorza bondo gorí eka bafe boiyóre Kuran Córiforé telawot goré. Engori gorí hotó din háraiyé, hotó din fore zamaittú kensar óiye. Ki óiye bái? Kensar biyaram. Kensar biyaram, Allah taalaye ducmonor uddá no douk, beci hótara, marattok ocúk. Óile beci hom base manúic. Hotá buzí faijjó né no zane? Uggwá injekcon mare de bóle 30,000 tiya dor. Añárar ehón bortoman zibá imam sáb asé, íba ki óiye? Bout din foijjonto, 1 bosór foijjonto golar maze keñça baijje, keñça baijje ói aiccé. Zeto zeto keñça íba boro, duk óiye de somossá, forikká diye de computer loi bosí haçi loiyóre kensar report aiccé. Injekcon eto gorom de, dari tari saf gorí sori zagói, engori motor gorí sori zagói. Beci marattok ocúk. Ibá forikká diyóre kensar zette dóra háiye, decót bade bidecót zaiyóre forikká diye, kúb beci cikissá gorónor fore daktor ókkole juab di félaiye, fúañti zade manúic ókkolore hábai luwai logói, íbar acá nai, gommunore hoi dile. Góror maze mocbur óiyore aiyé de, morir motor tiyari gorór deriya. Mogor dórmo hon, hon dórmo? Hindu dórmo. Bouwe hoór de zamaire, bou zamai boiyóre muhábbotor hotá hoór. Zamai hoór de, tui añáre bout din songsar gorílam, ehón toré felaiyóre añáttu duniyaittú zagói fore, keén óibo de obosta, ente no hoór né? Ezzon ezzon muhábbotor hotá. Bouwe hoór de, one zeddúr onor foicá ye kepsar gorí faro, eddúr beka duñri dari cikissá goijjó, daktor ókkole juab di félaiye. Añí ekká onore cikissá goríyum, yián zodi cikissá gorónor fore onor ocúk bála óile, onor hañsé ekkán añár fokkóttu request táibo, sual táibo, sual lan one kobul goríba né, ó zai. Hotá buzá faijjó né? Duniyar daktore zuab di félaiye ekkán ocúk. Yián zodi añí ekkán gorí cikissá gorí, añí gúmai fua. Onor ocúk zodi bála óile, hé, tomma de yar fore bála onor fore añí ekkán onor hañsé sual goijjum de, sual lan one raiba né? Engori te raibo hoibo náki no raibo hoibo? Hítar dórmo buli te zeéngori biccác diya fore, engori biccác diye. Rakibo diye amar. Zetti biccác diye, e maiyafuaye tinbar bóle suraye Alam Nasra foriyaró, sura Alam Nasra uggwá hotá hoilam do. Iza shtaddat bikal balwa sher uggwá no hoilam. E suraye Alam Nasra tinbar foriyóre, ek zok fanir maze fú di, zamaire hoór de, onottú fani de hái no fare, kiccú gorí hái fare de. Ocúk beci ói giyé, motor otto. Fani zodi forane kúzile, zettóran fare ettóran zok ibáttun háiba de, zetodin háiya no, etodin, iín bade oinno fani no háiba. Abar aste aste kini kini dhuk kúci kúci zokor fani yó há cec óiye, ibár kensar biyaram ek fúça dó baki no táke, Allar zate pake forifuron bábe cefa gorí diye, alhamdulillah. Yó susto óiye, fani bade oinno jinis háibar bála gorí kom óiye. Hoóde tuáñrttu keén keén lar, hoóde añáttu añí gom ói giyé gom fán lar, bála ói giyé fán lar. Hoóde tuáñr lal ói no óibo. Ze hasfatalor maze tuáñr córilor maze kensar óiye buli hoiyé, tuáñr cikissá report goijjíl de, forikká dila de, Abbar zaiyóre ekká forikká gorí sógoi. Ónottú kensar rug asé né náki nai, yián abar report niyala yián. Ate Hasor hasfatalor mazé sar de, ónottú honó dóronor kensar nai. Óde Ate Hasor cúñço hasfatalor report loi no óibo. Ó boro hasfatal bidec zaiyóre zinor mazé cikitsa goijjé, héçe ekkán zaiyóre forikká goró goi. Beggúnottún forikká gorí aiyóre de honó dóronor no kensar. Kensar nai. Bála cúrlo na bála óiye. Te ónottú itminan óiye né, ónor ocúk bála óiye de yián? No to ha. Óde añáttu itminan óiye. Tóile ar ekkán request, sual ekkán raibar hotá accíl de. Óde osombob no né? Óde osombob óile, añár fokottú ekkán request, óne imanor kolma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ibá hoilé to musolman asé. Ó mare, tui musolman niki? Zamai hoó de, añí musolman óiyar de no, ónottú age hotá ín hoó no foribó. Ónore ziyán hoiyé no, sual age gura goró. Te tui keén, tui kiyólla musolman óiyos, tui keén gorí hoó de ín fore hoó zaibo. Age ónor sual gura goró. Ite hoó de imanor kolma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ibá fori felaiyóre ar bála gorí, tui maiyafuaye hoó de ibá sura, ar endilla endilla añí folana omuk loi bandóbi accílam, halammare dilam, añí gura Kuran Córif foijjí, asé Kuran Córif ónora dekón, gubot rakí de, no buzó? Ónora endilla endilla, toi héçe ar halammaye hoiyé de fúnni de, ze honó Allar bonda tin bar suraye Alam Nashra foriyóre fanir maze fú diyóre, e fani ínore háibo, Allar zat pake beci boro boro marattok ocúk ólore cefa nosib goribo. Fúnnilam de, añáttu monot asé, e karguzari ín diyé. Te ela abbar notun bafe kuccu óiye, yián biyan amal ói giyé. Te ela musolmane musolmane neka goijjé. Hotá buzí faijjó né no zane? Te cúndor gorí duní zon musolman hísabe zibon zapon goijjé, ekmatro Kuran Córifor dase kena go cikitsar duara. Te Allah Rabbul Alamine Kuran Korimot formadde, "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة." Añí Allar zat pake Kuran Córifor maze en en jinis ól nazil goijjí. Kissú kissú jinis Kuran Córifot en asé de, ze jinis óle biyaraimma ólor, ruki ólor cikitsa goille, e ruki anor cefa bonibo, subhanallah. Kuran Córifor maze cefa asé de, yián hone hoiyé? Allah Kuran Córifor maze formai. Hotá buzí faijjó né? Te tolla añára beci hoctó gorí boiccí hoilam de, yián to hoilam de. Beci háitta háli gorí, duk gorí boiccí de, yián maze ocanti óiyum né añára? No mate. Añára duk gorí boiccí de, yián maze añára ocanti óiyum né? No mato ká? Hé, ocantir fore ki asé bái? Cánti asé. Ocantir fore cánti asé. Hotá buzón né no zane? Allar zate pake boite ekká hoctó óileyo, zaga ekká cóñço óileyo, háitta háli óileyo, gorom óileyo, ekkán añára sóijjo gorí, dóijjo dóri, incállah. Héen gorí boi furi fariyum né? Allar zate pake añára beggúnore endilla hoctore sóijjo gorí, dóijjo dóri, Kurani mahfilor maze boibolla bóliyore, itminanor sóhit fúnibolla Allar zate pake toufik dan goró. Amin. Te hísabe waz fúnibolla onora zeto hoctó gorí aiccó, te onora goródde né hoctó, náki aró Allar bonda ókkole goijjé, yián ekká age fúni sai. Hotá buzí faron né no zane? Ki hoctó onora goródde, e Kuran hádisor hotá fúnibolla, náki añárar agottú Allar bonda ókkole beci beci hoctó gorí Kuran hádis cíkki, elóm cíkki? Hotá buzí faron né re bái? Hozorote Mir Soiyod Corif rohmatullahi alai boro allama, elómdar, híba fanna fori, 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 fori moulovi sáb fareg ói giyé. Dourai hádis fori félaiye. Corhe Mutale hoddé uggwá kitab, íba ekbar foijjé. Fori baade hotodin fúnedde, Corhe Mutale kitab íba ze leikké moulovi sáb, híba aijjó ziyata asé. Hotá buzón né no zane? Ke kitab lekóiya kissú Hindustanot, kitab lekóiya kissú Saudi Arobot, kissú Misirot, kissú bibinno cóorot, decót nai né? Íba kitab fori tori baade fúnedde kitab íba zibár lekók asé, Lekóinna, híba aijjó háiyate asé, zibot asé. Hotá buzí faijjó né? Ó mare. Lekóinnattú fúnile keén moza lage hoó zane? Ibá añí eggúa alemottú fúijji de ibá eén bála lage, moza lage. Hotá buzón né? Ibá zibá leikké, híbattú zodi cúllo ana gorí buzí loi faille, keén moza hoó óibo, sófor cúru goijjé. Foijjá kitab ibá abbar gorí féllo. Hotá buzí faijjí né? Foijjá kitab ore arekbar gorí féllo. Ibá leikké de hone? Kutubuddin Razi rohmatullah alaihi. Uggwá Fokhruddin Razi asé, zibá Tofsire Kobir leikké, Fokhruddin Razi rohmatullah alaihi. Ibá óilde Kutubuddin Razi rohmatullah alaihi. E híba ebbere bóle bura óite óite, zoi óite óite, ar háiyat asé de asá. Sókor zurbo ngina, sókor ottú engori gúri foijje lamba óiyore, sóke gom gorí no deké, hano gom gorí no fúne. Daat tat fori giyé, mat tat buzá no za. Hé, rottor maze zaiyore, e Mir Sayyid Corif rohmatullahi alaihi, zibár leikká kitab ókkolore madrasar maze beci fora, boro alem. Ibáttu hana foittó giyé de abbar, foijjá kitab ore leikké de ibáttu foittó giyé de. Hotá buzá giyé né? Uzur otto óiye. Zaiyore nizor dilor hotá buzáiyore, huzur, añí onottú illa illa kitab ibá, onor leikká de kitab, onottú foittó aiccí de, añí ebbar fori félai. Ó mare, uzure hoó de, tui ze arzu ar de cóuk loiyóre, ze tirác loiyóre añáttu hona foittó aiccó, añí e burar otor maze tuáñr arzu ar de cóuk ini miçai no farim. Zeén buk gor, héen zozba gorí faiyó ita mana. Añí de ókkol añáttu cúndor gorí ek hoi no fari. Gom gorí mati no fari, dat nai. Hotá buzón na buzón na? Na mato. Ar añáre ekkán foramorco di ki? Omuk zagar maze ar uggwá cágirid asé, héçe zo, híbare hoiyó tui, añí di feçai buli hoiyó. Híbattú zaiyóre zodi honó surot gorí tui kitab fori faro de óile Mubarok sáb buli rasta to. Tui mone goríba de añáttu foron de yián thaijjó. Híbattú foron mane hattú foron, añáttu foron. Ere honó parthoikko no óibo. Honó surot gorí tui ere bótti óiyore Hozrote Mubarok sáb rohmatullahi alaihi tún kitab fori faro né sógor. Zodi fori faro buli óile tor sondan táibo, Hozrote añáttun foijjó en óibo. Giyé bas, hosto óibo. E Mubarok sáb rohmatullahi alaihi ze elakat asé, ze elakat te hé zaire huzur zette hoiye añí endilla endilla gótona. Añáre Hozrote añár ustad Kutubuddin Razi sábe fathaiye de endilla gótona. Ó, thík asé, tui tóile honna foittó aiccó de niki? Tuáñttú de hámaha kitab ibá foittó mone hoó de óile, foittó din uggwá, uggwá, uggwá sobokor dam uggwá cónar 80 rufi diya foribo. Ek sobokor maze uggwá cónar 80 rufi. Buzí faijjó né? Ek tola cúna dile uggwá sobok tuáñre forai dibo. Ekkán. Ibá hoó de bazi. Ek tola cúna keéngorí zuraiyum. Ar zuraile ami hosto beci gorí, ín ek dine mo gorí zaibo. To tarfor din abar keéngorí? Zalla nai, talla, mezbainar barit nai. پھر کیا یہ تقدیر کو ممکن نہیں کرنا رہو، سوزن تدبیر سے گر عمر برسیتے رہو۔ Kúb beci ocánti óiyore, mayus óiyore hoó de zai, incállah, añí ere lebar ham gorim goi, kuli ham gorim goi. Goitte goitte zedin niki añáttu uggwá cónar 80 rufi zurai fari de, hédin tiya zoma óibo, hédin añí ere Allar hókumore sobok uggwá foijjum. Uggwá fori zaiyum goi, abar lebari goijjum. Zodi arekbar uggwá cónar 80 rufi zurai fari de, hédin tiya zoma óile, ar sobok forim. Toó forim honna. Ken lage? Toó forim sobok ibá. Foijjá kitab, buijjá kitab. Leikké de íbattún arekka bála gorí buzíbolla buliyóre mozid faida óibolla. Ekka mehénot goijjé né, beci mehénot goijjé? Nam maze giyé goi. Engori nam maze zargoi de. E hotá yián hé decor badcáye fúinne. Allahu Akbar. Allar zate pake Kurane Kerimor maze formaiye de, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Engori Allar zate pakore tawakkul gorí gottú niyólle de ki daiba foribolla? Ar hono uddecco asé né? Na mato. Fori no fariyóre zedde nam maze zargoi, Hotáttu hotát, hotáttu hotát bosor hanot giyé nen decor folana zagar uggwá manúic. Boro alem ónor fore añárar huzurottu uggwá endilla honna fúinto aiccé na. Huzure 100 bogol logoriyóre uggwá uggwá connor asúri fisai de tolla. Besara honna fúni no fariyóre firi zargói. Óde bou ekká aite hoki. Moloi sáb ekká aite hoki, óde moloi sáb hoki ói. Ekká aite hoki, beggún hala diye tar hotá fusár goron fore hoódde. Thík asé, one honna no foriyóre no zaiyó goi. Fottí din binna sobokot zaibar somot de, añár góttun aiyóre uggwá connor asúri fi añár átottú loi zaibar sobokot boiba goi. Hotá buzí faijjó né? Allar uore tawakkul goijjé, honna foribolla himmot goijjé, Allar zate pake rasta kúli diyé né? No mato ká? Ibare zen Allar zate pake rasta kúli diyé, añí eddún zodi endilla Allar zate pakor uore tawakkul borosa gorí de óile, Allar zate pake añí edde onolla rasta kúli dibo náki no dibo? Allar zate pake beggún buzibálla toufik dan goró. Connor asúri uggwá aiccí. Aiccé ar huzure diyé na, huzure engori saiyóre hoódde, "Accá, thík asé, tuñí sobok uggwá fori fariba, kintu iyór mazé sámnettú boi no fariba ya. Ó, be mollor foitan tui beggúnor fisóne bowa foribo tuáñttú." Er añí foráibar somot de dilor maze zodi tuáñttú sondeho óile, no mato, sual tual gorá foille, ín goríbolla tuáñlla onumoti nái. Ene añdá dót fúni táiba de. No mato. Ar dile hádileyo fúni táiba, no hádileyo fúni táiba de. Ek durot tori fariba na? Aile, aile, aile. Zeto bazi kene añáttu fet bajji. Anna goríbolla. Keno? Ze loi endilla gorí horan horan ne? Hotá no buzó ba. Ó, foitan de buijjí. Aijjar sobok, haillar sobok, foóror sobok, sát sobok foijjé. Fottí din connor asúri uggwá untú ane, íba diyóre, huzurore, ó foitantu zaiyóre boi goi. Hotá buzón na hotá? Dui, sair, fañs sobok, só sobok, sát sobok foronor fore, huzur íbare dinna, fuañitta hon hon fua uçíyore honna forer, hon fua dase gúm giyé, hon fuaye Kuran Córif forer, hon fuaye dase gena hon tahajjudor nomaz forer, hon fuaye kitab mutala gorer, ín ókkol huzurore madrasar maze sa. Kuran Córif beci fozilotor jinis, kintu madrasar maze zaiyóre fuañitta uçí Kuran Córif fori tar bacca fore mole ókkolottú. Ó mari be kintu haram ólo. Kuran Córif fori tar bacca do. Fuañitta uçí forinna fuañitta Kuran Córif fora de cóitane. Hone? Kiyá? Cóitane ke Kuran Córif fora de oba sibe ki hotá? Ín hotá buzí faron né? Madrasar maze Kuran Córif yar age no foraite? Foijje, tawot gorí de cóitane hoó de, "Ora tore madrasat fonna diye de, tor dada mori giyói, ma mori giyói, tar Allah kati sare sóob goríbolla Kuran Córif fori ek para dua gossé na, kobor maze sóob fata asé na." Ite Kuran Córif foitte foitte zendilla baila giyé, héndilla baila bair goijjé de tare madrasat. Nijje dóro ói no fare. Uggwá alar uore mani no zane. No mato. Ó moktobor maze ze Kuran Córif foijjé, hé Kuran Córif farar maze raá diye cóitan nai, balai goijjé né burai goijjé? Hétolla cóitan hoó de íba endilla calak de. Ite nurani hon dahá za hére maincóre duk goittó fare. Kiyá hoó? Kuran Córif foitte hoilé ena bala ham né hóraf ham? Bala ham, mogor ítalla kúb beci hóraf ham. Hotá buzí faijjó né? Kiyá? Ítare baila raikké de. Íte Kuran Córif kiyólla héngala goijjé? Kiyá? Faqihun wahidun. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ashaddu ala shaytani min alfi abidin." Uggwá córiyotor masala musaili zane de illa alem cóitanor mukabalar maze 1000 gua ebadot gorí ettór beci cokto. 1000 gua abed loiyóre cóitanor mukabala goitte ze horco no óibo, uggwá feka zane de, córiyot zane de alem loi mukabala goitte yar beci horco óibo. Cóitan ni zane. Ite zodi kitab sailiya, ite da simbo gor masala musaili cíki felaibo. Hétolla no cíke fán gorí ite Kuran Córif fora raí dise. Balai goijjé né burai goijjé? Hétolla moli dum dum mare. Tora to babe du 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 mosama Kuran Córif fora raí dise. No mato. To moli sábe hóraf goijjé náki bála goijjé ba? No mato ká? Etolla Kuran Córif foribar ekkán somoi asé. Madrasar maze thaim dibo. Fozoror nomaz fori adá gonta Kuran Córif telawot goriba, yad goriba, yar fore abar Kuran Córif fori no fariba. Hotá buzí faijjó né no buzó né? Yar fore ki gora foribo? Ekkán kitab foriba de. No buzó? 24 góntar maze fozoror nomaz fori talawote Kuran goríbolla ekkán cómoi dibo. No mató? Iyó turiba de, étun turiba de, oinno thaimot tar Kuran Córif dile fiyas óibo. Ke cóitane maincóre laf dehái gunari gore, laf dehái gunari gore. Manúic uggwá bóle haindar hañsar maze gór bañdí. Hainda bañdí manúic no more? Hain gúm giyé, haindar hañsar maze gór bañdí manúic gúm giyé, unto hainda bañdí, aiyóre façiyóre, há, há, foror gai. Cóitane zai, "Ói, ói, ói, uçó, uçó, ehón moriba de, toratori dhahái di." Faran basai. Cóitane iye jannan basaiye dhahái donor dara. Cóitane zodi dhahái no dito, ite hainda bañdí ki óito? Mori zaito goi. Cóitane esai no dito, tar faran basai de. Tate beci boro ducmoni goijje cóitane. Ki? Híte zodi hainda bañdí morito, zibonor maze zedún guná goijje, beggún Allar zate pake cóhid banaiyóre maf gorí dito. Cóitane hoó de, ite ehón hainda bañdí moribo niya? Añí zibonor maze talloi bonduk golai golai lokkó lokkó guná ókkol goráiyi de, saf gorí ehón maf ói zaibo, añár dukkún de asé behar zaibo. Itare ziyata goríyóre, óde óde guná gún baki tában, añár fore jahannamot zai fariban, óde óde ze guná gún baki raikle bála óibo. Bondutto goijje naki hóraf goijje? Etolla ene saite gom laibo. Cóitanor ham. Hakikotor maze ki? No mató? Beci gura. Hétolla cóitanor ham óilde bonduttor levelor maze ducmoni goribo dite. Etolla modorasar talebe elom zendilla ki asé, itarare fuañitta uri oinno oinno ze hono thaimot ene boiyóre Kuran Córif fora dile, cóitane dahái diye de burai goijje naki bálai goijje? No mató? Ó, Kuran Córif foron ki burai asé naki? Keén burai asé? Asé ne, buzí faijjó né hotá? No mató? Hotá buzí faijjó né hoite? Cóitanor gún saite bála hamor dóilla laibo. Mogor bútore ki asé de? Ducmoni asé. Hotá buzí faijjó né? Endilla Hozorote Amir Muawiya rodiyallahu taala anhure endilla cóitane bóle zaiyóre fuañitta gúmottú dhahái diye. Hare? Hozorot Amir Muawiya rodiyallahu, Khalifatul Muslimin zomanot. Hozorot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu special room or maze tham faiye. Íba hoó de ar special room or maze dorza bondo, zanala bondo, en bondo, ene manúic uggwá hontó cára hái dóra. Dóri félaiye. Ó tui hon? Tui hon? Íba imani takot lok táiye cóitan diyan. Maincór samne dóri aiccé de. Hoó de añí cóitan. Te tui ore ki? Ó, gota háilla de añáttu feçot báñgi no za. Kiyá? Hoó de one gota háilla tahajjudor nomaz fori no fare, thaim mozin fozoror nomaz zedún handa handila, sinta goilla, ocánti óila, onor ocánti óile añí to ocánti óile bát keni fari. Beci ocánti lage. Aijja yó hono tahajjudor nomaz fori no fariba buli aró thaim taite sore sore onore tahajjud foribolla dhahá diye de, to tahajjudor nomaz foribolla dhahá diya bála ham né hóraf ham? Bála ham. Cóitane bála ham gore né? Hozorot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu formar de, "إن الشيطان عدو لكم فاتخذوه عدوا." Ya, añára ze hotá ehón no hois. Cóitane hoó de íba añárar ducmon óiye, Allah Kuran Córifot hoiye, ducmonore ducmon hísabe buzito hoiye, no mató? Tui abbar bondutto goribi, bálai goribi, hoó de yián misá hotá. Kiyólla aiccós, hok hok hon no hoile tore dóijje de dóra, fozoror maze musolmanor muúntu beizzot gori maitó. Ze tari no fare, te cóitane hoó de, hoó de one gota háilla tahajjudor nomaz fori no fare de hásá, fozoror fore haindó de, hañdar maze edún suwab Allar zate pake onore dan goijje, híndilla tahajjud, bout dinor tahajjudor nomaz forattún aró beci suwab di félaiye hañdanir maze. Aijjó zodi one gúmor maze tahajjudor nomaz fori no faro, fozoror fore hañda cúru diba, gota háillar dóil bec gorí suwab loi faiba, loi faiba buli aró, hom az hom tahajjudor nomaz fori bec suwab loi no faro, fán hom suwab loi bolla bebosta goijjí de, nauzubillah. Deikkó né tomacá? Saite hondilla bála ham no? Tomacá tahajjudor nomaz fori no faille, íba hañdibo, hañdile mottor 10 dinor tahajjudor suwab Allah hañdanir maze diba laibo. Te dile mottor ek dinor to hom az hom suwab hom dók, ar no dinor bec faiba dua, yián to marum goitte hoiye. Hotá buzí faijjó né? زاد ہے شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ خلائق کو سدا مکر و دغا سے، پھراتا ہے وہی راہ خدا سے۔ Cóitanor ham, endilla plan gorí gorí, hol gorí gorí manúic ókkolore ducmoni goron. Ken ducmoni né ki dusti óiye? Hé, hono tinnán dahailam. Eke eke. Cóitanor balai, ottú bala, bútore ki? Bútore burai. Hotá buzí faijjí né? Tetolla, e cóitanor buraittún basibólla na buli óile añárattún cesta gora foribó. To kengori basi faijjum cóitanor buraittún? E Kuran hádisor mosala mosil buzí faille, cóitanor mokor ókkol, cóitanor cal ókkol, montor ókkol iín toi bang hári zanibo cóitanor hone alem ókkol. Feka zane de manúic ókkol. Hétolla modorasa laibo náki no laibo? No matuwa? Allar zate pake beggúnore buzibálla toufik dan goró. Hétolla Kuran Córifor hotá hoito saidde, Kuran Córif ibá beci fozilotor jinis, beci lafor jinis. Ibá fú diyóre faní háni dólla biyaram ki gorí de? Bála gorí de. Zibá no zainle musolman musolman boni no fare. Musolman óiyore musolman boni zibon goitte nomaz fora foribo né? No mate. Nomazor maze Kuran Córif fora foribo né? Tóile Kuran Córif no zainle ite musolman ói faribo né? Fottí uggwá musolmanor morot ebong maiyafua musolman boni zodi zibon zapon goitte sódde óile, hámaha Kuran Córifor moton zana foribo. Mani zano sádde no zano, fisor hotá. Age ki cíka foribo? E moton cíka de efzohana, yiánor maze añárattún ken hoó, iín moton ókkol cíkiyóre nizor nomaz cúribolla, fuain cúaindore cíkaibolla dorkar asé né? No mato ká? Allar zate pake buzibálla beggúnore toufik dan goró. Amin. Hozrote jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhure hétab gorí hoódde, "Ya Aba Huraira, ta'allamil Qur'ana wa allimhun nas." E Abu Huraira, Kuran Córif cík, cíkatta, maincóre cíkai diyatta. No buzé, tui nize cíki lobi, cíki fare de ar zonore. Wala tazalu kazalik. Endilla gorá tabide aijja goijjí, cíki, cíkai di furai no zagói. Háilla goribi, fori goribi, tori goribi, mot aiyé foijjonto goribi. Ami ar Kuran Córifor cíka cíki ham hotodin goribi? Mot aiyé foijjonto goribi. Hotá buzí faron né no zani? Wala tazalu kazalika hatta ya'tiyakal maut. Fa in atakal maut wa anta kazalik. E Abu Huraira, tor hañsé zodi endilla obostár maze mot ai zagói de óile, hon obostát Kuran Córif cíka cíki goródde, hén obostár maze mot ai giyé goi, zaratil malaikatu qabraka kama yuzarul baitul atiq. Manúic ókkole gura duniyar kuna kunattún imandar manúic ókkol umra goríbolla, hoj goríbolla Mokka Córif zaiyóre zen Baitullah Córifor towaf goré, ziyarot goré. Tui Abu Huraira re, feresta ókkole tor hoborot zai zaiyóre tor loi mulakat goríbo, subhanallah. Zodi Kuran Córif cíka cíkir obostár maze duniyattú mori faros, feresta ókkol Allar maze zedún banaiye, feresta ókkole tor hoborot zai zaiyóre tor loi mulakat goríbo, subhanallah. Tóile Kuran Córif ekka dami né beci dami? Allar zate pake musolmanor fottí ek bektire, ki morot ki maiyafuain, ei Kurane Pakor hédmot goríbolla Allah beggúnore toufik dan goró. Amin. Hotá buzí faijjí né onorare? Tóile Kuran Córif cíka cíki gorédde, hítara ekka bálait asé náki beci bálait asé? Ar uggwá hádis córifor maze jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, hoto uggwá manúic e Kuran Córif cíka cíki goitte goitte Allar dorbar maze, "Rabbana zalamna", Allah añáre iín diyé na, bát diyé na, fuain diyé na, sehet diyé na, aram iín diyé hoi no dóre. Cúdu mattor ki goré de? No mate hé. Kuran Córif cíka cíki goré de. Engori zodi Kuran cíka cíkir maze cómoi háçaite háçaite oinno nafila ebadot sebadot nomaz dua foriyóre Allar hañsé dua durud goríbolla zodi cómoi no fa de óile, Allar nobi Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formadde, zine Kuran Córifor cúgulor maze no tákiyóre Allar hañsé sual gorer, zedún sual goijjé hítarare dibo de, zedún sual goijjé de hítarare zedún dibo, ibare sual agoijjá maze Allah bole, "Iyá tuáre beci dan goribo." Subhanallah. Hotá buzí faijjí né? Hétolla Kuran Córifor macgala beci boro hotá. Allar zat pake Kuranor basi basiyóre dami bonibolla Allah beggúnore toufik dan goró. Amin. Kuran Córif kodiba fara fori goribolla Allar nobi Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore gare Hérar maze nobi banai diyan. Foila cúrur maze Jibril aláihissalam aiyóre sif diye hoódde, fottí uggwá musolmanor hotá kissá mochúr zano né? No mate. Hoçé Jobole Nuror maze gare Héra hoódde hondilla usol. Engori saile matá tikka gorí zagói, hondilla usol gare Héra hoódde. Beci usol guri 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 uçón goi. E gare Hérar maze sorboprotom Jibril Amin aiyóre huzur loiyóre dol óiyóre ki nazil óiye de? Suraye Ikra. Ikra mane ki? Tui for. Allar zate pake nobire nobi banaibar somot en hoi no faitto né? Su Ikra nazil no goríyore bolli toblig gor hoi faitto né? No mato. No mato. En hoi faitto. Otoba ubud rabbaka, Allar gulami gor, en hoi faitto né? Allar gulami gor no hoiyóre, dinor dawot tobligor ham gor hén no hoiyóre. Foila cúrur maze nobi zedin banar, hédinor maze Allar zate pake fora hoiyóre kalla ham cúru goijjé fora za. Mufassirine hazrat ókkole formadde, e duniyar maze aiyóre tottún Allare razi goríyore, iman adde amol bála gorí banaiyóre Allar dorbarot zaite mone hoile fora sára ham no óibo. Subhanallah. Fora sára ki nai? No mate. Fora sára ham asé? Nai. Hétolla fora sára hono ham nai de tolla. Musolmanor fottí ek bektittún Kurane Pakor fora foribo, nize fora foribo, fuaindóre fora foribo. Fora sára tui musolman ói no faribi de tolla, fora sára ebadot gorí no faribi de tolla, fora sára dawot di no faribi de tolla, fora sára kiccú gorí no faribi de tolla. Allar zate pake foila cúrur maze Kuran Córif nazil goríbar cúruttu zedin nobi banar hédin forar nam diyóre sura ibá nazil óiye. Hotá buzá faijjí né no zane? Etolla fora forir ze hestan asé, fora forir ze kendro ókkol asé, inore kúb beci somman goríbolla, kúb beci saájjo goríbolla Allar zate pake beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Hotá buzá faijjí né onorare? Há? Hádis corifor maze aiccé de, añí baikká gorí fore cúru goijjí de. Hozorot Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhur rewayat, e Kuran Córif duniyar maze zin guna, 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 fottí góre góre nai Kuran Córif, fottí elakar maze ze Kuran Córif fora, kintu ehónor zomanar maze aiyóre Kuran Córifor dam duniyabi elomottún aró hom ói giyé. Kuran foróinnare dam no de, Kuran fora fori gorédde inore dam no de, duniyabi Ingrazi cíkkot ókkolore dam beci de, Ingrazi forar dinor maze thiañ beci de, óine? Fua uggwá efzahanar maze dile, moktobor maze hézor goríbolla, moton goríbolla, Kuran Córif foríbolla dile mace 100 thiañ dite hoile di no fare, hoijja dibo aró. In tulibolla motowalittún, mosjid komitittún, beci kena hoó, te matar gam te mottore, hoziya hobar diri sab no táke, óine? Tarfore tuli no fare. Ói Ingrazi foratte mace 1000 thiañ, 1500 thiañ dóre kúci kúci manno gore, dóre dóre dóre. Ói naki no? Tor Kuran Córifor muhabbot asé né? Hé, etolla Kuran Córifor elom ibá Allar zate pake kiyamotor agot, innallaha ta'ala yanzi'ul ilma, Allah taala Kuran Córifore ar duniyaittú tuli félaibo. Keéngorí? Hoóde, intiza'an yantazi'uhu minal ibad, la yaqbidul ilma. Innallaha ta'ala la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Buhári Córifor hádis. Allah taala bandattú elóm tuli félaibo kiyamotor age. Keéngorí tuli félaibo? Ekzonottún arekzone súlaiyóre hono jinis hári loi féle de, héngorí gorí Kuran hádisor elóm nibo de no. Te keéngorí nibo? Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allar zate pake ei Kuran buzóiya alem ól, hádis córif buzóiya alem ól, córiyotor mosala mosili buzóiya alem ól, aste aste Allah e duniyaittú hom gorí félaiyoré, elómoré hom gorí félaibo. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. ulamaye keramor kobza gorí félaiye. Ar uggwá hádis córif maze aiccé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: موت العالم موت العالم. Hono zagar maze uggwá alem moijjé buli fúnile, buzíba de, ze elakar maze alem uggwá moijjé, hé elakar tíya beggún mori giyé buli mone goríba. Uggwá alem ze elakar maze moijjé, cóor yíanor, dec yíanor manúic beggún mora loi, alem uggwá mora loi fúan fat. Hádis córif Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. موت العالم كموت العالم. Gura duniyai mori giyé. Toi, ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Ulamaye keramore kobza goitte, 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 goitte. حتى إذا لم يبق عالما. Zettór maze córiyot buzoiya alem uggwá baki no táibo. Córiyot buzoiya alem zettór uggwá ki no táibo, baki no táibo. اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Sorasori no buzé de, héilla hodún maincóre, maincé alem hísabe, murubbi hísabe muúntu mani loibo. Hotá buzón né? Toi, فسئلوا, íbattún mosala mosili fusár gorá zaibo. فأفتوا بغير علم, íbattú elóm nai, asól maze íba elóm no zane, Kuran hádis no buzé. Buzé buli tari fusár goijjé, íbattú nuaiyé hoité corom laiggé na. Maincóre Allah fara zuwab di félaiye, zeén zane héen. فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Nize ó gumra óibo. Ze elakar maze íba asé, manúic, hé elakar manúic bekkúnore nauzubillah gumra gorí jahannamot fásai dibo. Hotá buzá giyé né? Hétolla elómor hédmot beggúnor agottú gorá foribó náki no foribó? Na matuwa. Erar agottú age elómor hédmot gorá foribó. Keén hoó? Tuáñr elóm zodi tui no zano de óile nomás fori faribá né? Na matuwa. Elóm no zano de óile tui biya gorí zaniba né? Na matuwa. Biya gorí zaniba né? Elóm no zano, no foro de óile, no cíko de óile, bou loi girossi gorí zaniba né? Ere goru mucúr ki sóo no biyan né? Hítarattú elóm asé né? Tuáñr loi goru mucúr tó sóo biya óibo de. Insánor zonom no óibo. Elóm sára zonom dibo diba. Hétolla bou loi sóbas keéngorí goríbo, mil milap keéngorí goríbo, e hotá elóm Kuran hádisor maiddome zana foribó náki no foribó? Zodi no zanos de óile, ene goru mucúr dóil zodi kena hoó, bou zamai dol óiyore ene cáhawot fura gorí félaiye, inde goru sóol gore. Hín goru sóol gore mane bóle, ettór maze insánor zonom diya no óibo. Hotá buzí faijjó né no zane? Fottí ekkán jinisor maze hámaha dorhari óiye náki no? Na matuwa? Tóile añár maare añár bafre neká gorai diya foribó né, elóm sára faribó né? Añár baf moille añáttu zonaza fora foribó né? Elóm sára faribó né? Na matuwa? Elóm dorhar né náki bedorhari? Hétolla Arkanor ulamaye keramor ekkán dóinnobad, beca beci ki hobar né? Ei Arkanor ulamaye keram zin kemfor maze aiccé, ítara bosóttiya beton baki. Tarfore madrasa bondó goríyore duan danor maze zaiyore sodori bebsar maze din no katar, beton faileo farar fanna, no faileo farar, kiyólla hobar né? Nizor koumor fuain Allah ar Rosul no sini, dormo no sini, ere duniyaittún iman sára moribo fanna. E hotá ontoror maze aniyore nize beton no faileo bola zodi madrasa sibide nizor koumor fuaindore fanna forai bola tiyar goijjé de. Beggúne dua goró. Allah taala e Ruáingar ulamaye keram ókkolore aró beci madrasar sibide niyore beton no faileo Allah taala tarare muwaffiq do. E elómor hédmotor maze lagi rakíbolla toufik nosib formo. Amin. Allah taala bilgaibottún hítarare zetodin hédmot goijjé, hétodinor beton tonhár bebosta óibolla Allah taala beggúnore toufik nosib formo. Amin. Allah taala bilgaibottún incállah eddin eddin dibo. إن مع العسر يسرا. Hoctó goille hoctór fisé ki asé bái? Laf asé. Hotá buzí faijjó né? Allah, Hafez Abdul Kuddus, hefzohana goto bosór hondilla aiccé? Na mati. Iya bosór hondilla óiye? Allah taala fokkóttu aiccé né? Aibó incállah. Hondilla aibó, ekkán ekkán aibó didi. Kintu dóijjo dóra foribó. Hoctó gorí añáre bordac gorá foribó. Keén hoó? Allar zat pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk. Amin. Keén farim né incállah? Robbul Alamine Kuran Korimor maze formadde, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Añí di feçai de Kuran Córif ibá. Kuran Córif hone di feçai de? Añí di feçai de, Allah hoódde, añí di feçai de Kuran Córif ibá. Añár diya Kuran Córif ibá. Añí Allar zate pake Hefazotor daitto yián nize baze loi, subhanallah. Ó elakar musolmanor morot maiyafua, en zodi mone goró de óile, in Abdul Kudduse fet faribolla edde hana goijjé de, en hoiyé de, zen zane hen goró goi, ar ekká no zaiyum, no zaiyum, hotá buzí faron né no zane? En hoi zodi laga diyóre táile, hítin fet faribolla goijjé de, beton loiyóre faida asé kena, fuzi faribolla, hen ten hoi añí zodi sá sita no gorí de óile, ettór maze foil loiyóre guccá gorí ki no dile, hattú bas uçíbo de. Hítattú bas uçíbo de, foilor hono ki óibo né? Incállah, summa incállah, tor dóilla Allar bonda gaibot nola muhaiya gorí dibo. Ei, iye de asé kina, hoi, Efzohanare saájjo gorí aró, Efzohanare de asé runok goríbolla. Kintu ki fana koilla, marun zagói de hotá monot raik. Allah formaidde, añí nazil goijjí de Kuran Córif, añí hefazot gorí zaiyum. Ei hefazotor daittor torika ókkol, bibinno torika asé, er bútore ei háfez sáb banaiyóre Kuran Córifor hefazot gora, yián ekkán torika, ókkolor bútore ekkán torika. Keno? Etolla Kuran Córifor sombonde Allar aref ókkole formaidde, تو وحدت ہے مگر لاکھوں دلوں میں ہے تیرا مسکن، تو وحدت ہے مگر لاکھوں دلوں میں ہے تیرا مسکن، تیری وحدت کا کیا کہنا، تیری کثرت کا کیا کہنا۔ Kuran Córifore hétab gorí hoódde, ó Kuran Córif yá, tui Kuranore uggúa hoilé zai, 100 hoilé zai, 1000 hoilé tor ek hát de bec goríbar hono hotá nai. Yá lakh lakh dilor moidde tui Kuranor asé ki asé? Ar asé kina hoó, Kuran Córif moidde, kolbor moidde tui Kuran Córif hefazot asé. Hétolla Allah no gorouk, asé gura duniyair moidde zedún leikká Kuran Córif asé, hé, hín zodi beggún duniyaittú hótom gorí félai diyo, Kuran Córif duniyaittú fúrai faribó né? No faribó. Óde óde uggúa nukta de bec gom no fán gorí óre, Allar zate pakor kalam, óde óde duniyair moidde ei háfez sáb ólor sinattú bair gorí óre abar Kuran Córif wujudor moidde aibó né ki no aibó? Etolla Allar zate pak añára beggúnore buzibálla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Kuran Córif, hádis Córifor moidde formaidde, jonnotor moidde bóle fañs kisímma maincólla jonnot arzu gorí gorí táke. Ho kisímma maincólla? Héçe ek kisímor manúic óilde duniyair moidde zará Kuran Córifor telawot goré, hé manúic ínolla jonnote bóle entezar gorí gorí, arzu gorí gorí táke, subhanallah. Hotá buzí faijjó né? Jonnote entezar goré de, arzu gorí gorí óre, e fañs kisímma maincór bútore uggúa ki manúic? Zibá Kuran Córifor telawot goré yá. Hétolla Allar woliye formaidde, تالي القرآن پسند پیش خدا، حور غلمان نه ترا باد، حور غلمان لا جانم بهرش فدا، گر قرآن خوانی شب و روز ای حبیب، حور غلمان نه ترا باشد نصیب. Kuran Córifor sombonde, Allahu Akbar. Zodi añára sob somoi Kuran Córifor telawot gorí de óile, Allar zate pake jonnotor naze nemot, jonnotor hur gilman ókkol añára nosib goríbo. Endilla Kuran Córifor hédmot goríbolla Allah fottí uggúa musolmanor morot ebong maiyafua beggúnore toufik dan goró. Amin. Hoóde incállah, tóile thík asé. E bosór no ni, agami bosór óite sai na. Allah zodi fua uggúa Malaysia foóñice e bosór, na matuwa. Aiyédde bosór, e bosór yián de asé ki mac, Novembor mac cúru ói aijja. Agami bosór Novembor macor modde sóba goille, ekkán hono ekkán gorí diri. Mone mone hoódde. No mate, eénlla hoódde kessú no táibo. Aiyédde bosór lagó somolot de. Aiyédde bosór somolot de maincó, otóba yián hotodin baade goríyum, eénlla eénlla somolot de manúic, mone mone somolot de hotodin asé. Asé né naki nai? No matuwa. Yá sai, e bosór keéngorí sai né? Aiyédde bosór man táile wa, incállah, sai na keéngorí fari, hoddúr gorí, fuare buzáicon re. Ar Kuran Córif etogún cúruttu no gorí, íbar maze ki hoó sai, Allahu Rabbul Alamine Kuran Karimor maze formaidde, ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Hé, Allah formaidde Kuran Córifor maze, ar Allah nobi jonabul Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar maze aibar agottú ek zagar maze oba biyaram óiye. Ki biyaram? Añárar decor maze age oba biyaram óito, kolara biyaram óito, tar asé né? No matuwa. Zetó hozon moijje, faijja tiya beggún mile hodo ze hísabe mori mori aiyé, hukmot to cúru óiye, Ikká fara beggún ac goríbo holla, solo beggún yián to dori zaile bála óibo. En goi zedún accíl farar mazé manúic 10,000 or uore. Wahum ulufun, jama kosrot. 10,000 or uore manúic, ítara beggún fara sári, ekbare manúicor abadi nai de, hé, ekkán zagat zai, duní dhákottú far, mazé gúna mikká zaga, gúna gorí tara zoma ói. Farattú beggún soli aiyé. Ere fara felaiyóre gúna goillé de moribólla né no moribólla? No mate? No moribólla. Hítara zettór maze 10,000 moto manúic ettór beci gúna gorí giyé no moribólla. Allah formadde, فقال لهم الله موتوا. Allah nize direct kudurotir hukum loi mari felai felai. Otoba duwa feresta di felai bóle Allah tofsiror maze lekédde. Uggwá gunar gujjattú tíyaiye, ar uggwá gunar agattú tíyaiye. Duizone duwa sikkara mari, ekku sikkara mari 10,000, saf gorí ekku fat 1 minitor mori. Inna lillahi wa inna ilaihi. Are tara hona garaibo. Ore fara maidi aijja ite mojje, hailla ite moribo, añára ziyada gorí tara garai faitam. No mate. Ete faijja di ekkuare fuare mori giye goi. Itarare garaibolla, itaralla hofonor hobor kinibolla, itarare hobor goribolla, ene ar hono bebosta asé né? Allahu Akbar. Hengori ore biyaggún zete sikku sáte gunar bútore mori giye goi. Tóile moot hoóde jinis yián honikkattú hotá no táibo yián kendujja asé né? No mato ká? Allah Kuran Córif moidde hotá yián formaiye, إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Mootor thaim zette aibo, ere age fise uni nai. Hámaká ettór zaga óibo. Tóile itara ore farar maze no moribolla, ere aiyé gunar bútore era beggún ekku sáte zette mori giyói. Hare hone garaibo, hono bebosta asé né hoó zai? No mato ká? E ze elakar maze zaiyóre moijje goi, héçe ate asé hudun abadi fara nai wa. Itara hoódde bazi e 10,000 moto murda, iín zodi foóñsile, ere de añárattún gondolla, bacolla, ate asé añárattún tane zodi age uçe farattún. Ehón tara tara ekkán bebosta de deki, gúna ibar agar maze beci cíl ókkol asé borabor. Ere fukkule fare de, monduttú buzi no fare de, borabor dhála ókkol asé de cíl no. No mate. Kiyambur dhála fare né? Hatiyar dhála fare né? Gufir dhála? Beggún fare né? Hoicca fare fare waz goitti. Sobdo ki ere bangi, jubba ko dori gore, gop gop zai thakbe. Yar abar main road bai to ani bai, tar jonno ate dori dori loi jabo. Keén hoó? Ar ekta to dhála, amir joka maze ba, dil tuli asole no suri. Dui sair dhála uçi mori no suri. Mori sórar maze lami sóra cúru. Hatiyar tuni uri de, eddur dur ham foijjonto asé fani, asuri asuri era agora jubba de sune, tarfore fani joka. Héen gori gori añára age de asé, kenan gori dino héen dui jala gorai. Hotá buzón né no zane? Mori budi amar góror maze raito 10ta baze foóñsi giyé. Ere jubba sidi bazi to bazi, duni dun jubba iye zon. Allahu Akbar. Hotá buzí faijjó né? Josa. Josa hoóde yián or maze gori kiyá fore? Bát háite dorkar bát dibo de. No mate. Allahu Akbar. Josar maze, ere firi lewa tale bát dite zobanar maze, Tamil josar maze. Tora koi faro no zane. Mira mane de firi lewa ta hudun na. Amar to bise bise bát dite. Añáre bottomane dibe de sinti basan. Añár dui tala to sai di maincóre firi lewa tale bát de dengori loi era ko, takka songori, ate indi ri ke fela de, bar hudun no bile. Saudi Arab dosta hana de. Saudi Arab dosta hana dile. Ekkán ekbar bebohar goribo de. Iyan fela diba, ekkán ekbar notun sai. In dase inda tissue sakka asé de, inda bariye bariye hoddur kuwa ero lebo plastic di, iyan hadi lebo bisai di, iyan bariye abbar haile ekkán dur gatto, mudatto ekkán hoddur tani lebo de. Hotá buzí farir né? Tóile kiyór hotá hoidde bái, ketala kiyór hotá? Hé? Ó, gunar bútore, guna hoidde. Tóile hé dui maincór bebosta gunar maze boro boro fattór ókkol agama sóra mane beggún cíl no, añí to hoile somosya. Tóile faijja de niluntu cíl ókkol mikka goijja gorai aní, itara beggúnore hámal goijje age murda ókkolore. Ekzonore ekzon, ekzonore ekzon hámal goijje dur gori faijje diya. Hé tor tor mari hámal gori thak gori, hañsattu fattór diyore sairé thakottu far bañdí di, óttu kessú zabai diyore beggúnore ekko hobor banai. Óre hobor ni ba kujja hobor. No mato. Ta sairé thakottu cíl dibar aile foiror far bañdí hon gori ore, óttu kessú zabai diyore hobor no ói ni, héçe foñsi gori furai giyói ta. Tóile hotónor maze mari félaibo, aiyédde bosór fuaye Malaysiattú thiañ foicá dibo de, kintu incállah añí sai na hoddúr fari hoi niyot goijjó de, aiyédde bosór tui mori gele keén Hétolla zehónor ham ehón gorá foribó náki baikká gorí faribó? No mato. E bosór fore e bosór ehón aijjar mojlis aijja di fela foribó. Náki aidde bosór baki rakí faribó? Tui zodi Azar aláihis salam dóri hotábattá cán gorí faillé, na bóle, añí e bosór no, añár list aijja no, ide hotá garanti, tóile thík asé, aidde bosór thaim di faribá. Thík asé na, mane dile honikka to? To no táile in hoi faribá. Zetunor ham hetun gorí fela foribó. Allar zate pake buzí fela beggúnore toufik dan gorouk. Hozrote Hizkil aláihis salatu wassalam uggwá poigambor. Íba hotodin fore, bout bosór fore, tohón to háñçi zadde re, hóde ere ke eto boro dhip goccíl, zai kina hó farbainda, zai sát din gere holla tuli sát din tal bade gece. Ó mare, ere kidnap gori gori mari fele de holla. Ar koum hono kidnap gori fati hodun na, na matuwa. Loi zai monta hóde holla tiya dile faribi. Ebbar hotá hoile dum dum maribo. Biri gum maribo. Hotá buzón né? Tiya dite mone hó mane di. Hóde iyan dene iba kende mamala. Ata asor maincé tu fusar gori jera hodde no. Itara no moitto accíl de manúic beggún ekku fúañti mori giyói de. Itara no moitto accíl de manúic ekku fúañti mori giyói de. Te no moitto saile no mori tái fare né? No mato ka? No fare. Ar moitto saile yó hámaha mori fare né? No mato ka? Moitto saile yó mori no fare de ekkán gótona hoi añára. Añárar bor muhaddis sáb rahmatullah alaihi, Maulana Soidul Amin sáb rahmatullah alaihi. Sino de na onora? Uzure hoiye de zubane añára hoitam sai de no. Manúic uggwá tóile bicódor bare niyomor bare hozzo óiye. Niyomor bare hozzo óiye. Ikká dile hozzo tiya gozi, ikká dile hozzo tiya gozi, ite hongor anile, maincór guta anile, hé, biyakkul, biyakkul. Hé, din mane no haro. Mot saile mori, mot saile mori, tor ko den bazi. Ekbar mori jaibe hala. En hoiyére sagoror maze bóle zam mari foran dite giyé. Monor zala. Maincé hongor dewa, ekka galali gorer de. Íte te doriyar maze lamiyére ekka zam mari mori jaite sa. Azar aláihis salam aicce bóle, tui horzat de. Hóde añí moitte zaite, hóde añí no mori faribi. Hóde kiyá? Hóde aijja tor motor lesti no. Aijja Allar to lesti tori ar no de. Hóde añí zam mari mori zaite, hóde no moribi. Hé zam mari faribi, gorib aijja tor uçu aga gori tuli dibi, biyus gori tabi, maincé ere sesari dibi. Hóde ere manúic ko manúic tui je duniya. Gori sesari sesari jare tor dawa cót kaba, hóde dawa gom gori faribi. Tui no moribi kiyá? Hotá buzón né, hotá né? Te añí no morile añí mara zai no fari. Ere añáre galali gore, añáre hongore, añáre inde biman dake, en dake, hen dake, hotá ekkán tore zuci añí. Hotá tui uggwá ocúd biyari bon goi, daktor bon goi. Hotá añí hazi ka bol dama gari, añí honi sabor ocúd biyari boni. Hotá añí tore ciyai di na. Hotá tui ene añárar bainla ocúd kudun nai. Cek parar ros háile gazor fasa de né? Botol goma cek parar ros lobi. Baccuk fatar ros háile hañs biyaram goma né? Na mato ka? Cek gana fatar ros háile fet kya, fet kori biyaram goma né? Zermuni fatar ros dile hanaga goma né? Endilla, endilla hodún ocúd nai ya. Hala manikor ros háwaile gura goindor serani gom no? Na mato ka? Endilla, endilla hodún isi adin lobi, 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 si, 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 fedi golo lobi, endilla, endilla. Tui rugire cikitsa goitte saile, hóde añí tore ekkán zuci edi, engori cira dori sabi. Suk fani sabi, 5 minit fan. 5 minit bade suk fagaile, hóde biyaraimma iba zodi base de óile, itar foitam to añí dum asi sokolor maze bumu buguri guriyo, buzibi dite no moribo. To no mori tar ocúd aro dibi, tui tiya lobi. Hóde añí incállah iba tiya lobi, no more fan. Te edún hodún tiya diba hoó, hoiyóre tiya lobi, ite gom ói zaibo diyan Allar hukum, hámaha aijja motor lesti no nido. Na mante, te tiya honikka nidana goriba, añí incállah gom ói zaibo, 5000 tiya, 10000 tiya, 2000 tiya, zette gom ói giyói, abar aijja inke musore. Ar uggwá bole, hóde zette ma cítar dui dum mase sokolor maze añí fakka in buzi buzi moribo, tar cikitsa no goris. Tui hoi aijja buzi bai hábai loi loi, boli sun foisa hossa no goris. En hoi fara, zette duwa koi nilo ye, zen hoi ye, en no de mori zaibo. Hóde bazi to osombob buzi de hotá ya. Círa dori ken mori zaibo, zen hoi fara, agottu tui dori ba. Iba naki daktor. Oi te, oi te daktori maze foisa ekka ase ne beci ase? Yar doya. Hotá buzon na hotá nai. Ita to obab foisa ói giyé. Obab foisa ói giyé. Tui te moitto gilde ere mori faijje na? Roiye? No more. Tóile mon sabai mori no fare. Ar foisa te beci óiye bou saillo angir. Moro motto foisa óile bole kuisso gini. Añárar gúnottú foicá óile ki kine? Bou kine, uggúa bura buri, añárar Rohingya bosor hotá na. Bou sairgúa ham goijjé, uggúa góre, uggúa sairgúa cúndor gorí loiyé. Ena dhaktor zattú ocúk óiye. Dhaktor zattú ocúk beci óiye, saátte dhum masé, cíyan to bakka. Ó, mare. Bou gorí ite bole musori re. Dhum masé foitán gorí ite musori zagói. Hok baijjé te musori beri cóñço wa górot to maijjé zagói, gór gór táke to. Te cóñço wa ya agun uti nore dhakot do, bou, dhoóñr buni, maijja buni, folana buni, hoijjar ga hoijja asé, ragor ga rag asé, tuáñr bái goim gorí mori zaite sar de. Hé, ken tuáñra sai siti, sai tai faro ekka dóri, engori fakka fakka mori zaibo niya, ekka dóro gai, ami ata ati, lage no faro moto na, oi, beri sairi oi, era, sairi oi, te sibi dije, dhum masé asé, bou gorí ham ói. Ata dhaktor ze mori giyé, kene, ata beri sairi oi, sibi dóri mari félai de. Tóile abar ite fakka ite no moribolla, no moribolla, no moribolla. Zamaite gile moribolla na no moribolla? Moribolla. Tóile moitto gile mora no za. No moribolla fikir goille tai no mare, mari félaibo Allar maze. Etolla hayat ar de mot. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Hámaha thaimor rato zagói bole, kintu thaimman hotá mote apni kiyá boliba? Hoiba ne? وما تدري نفس بأي أرض تموت. Allah Kuran Córif or maze formaiye, tui hone moribi? Ina Allah bade hone kiyá boliba? Zar motor hotá te hoiba ne? Duiyan jinis bole maincóre mojbur gori loi zagói. دوشی زادمی را کشد زور زور، یکی آب دهن دیگر خاک زور. Ekkán bole rizik ni, ar ekkán hobor or medi. Tuáñr loi zaibi thaim ore zere motor hukum asé. Hotá buzón na hotá ne? Hétolla añárattún aiyédde bosór foijjonto cómoi loibolla hono gunjaic asé né? Na mató. Ehón ar ham, ehón dui bela foribo, za asé taári, nune fani. Na mató. Eçe bade dua, ham gori fela foribo naki no foribo? Allar zate pake buzi fela beggúnore toufik nosib formo. Hozrote Hizkil aláihis salam uggwá poigambor, entu zadde diba mamala gara dekké aro. Ó basi, maincé zane hoó de, indira no muitte accíl, ki ói giyé de? فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Hozrote Hizkil aláihis salam Allar dorbarot dua goijjé, "Allah, e dui manúic ekkuware mari félai di, ín beggún no muitte accíl buli hoó. Ítara to moutor toiyari no gore, moutor toiyari goijjé ítara, ke ítara accíl kiyólla? No moribolla, hotát gori mori giyói. Moutor toiyari gori goijjé né?" Ó Allah, tui Rahman ar Rahim, tui ekka abar beggúnore zibota gori dese na, moutor toiyari gori ar abar ekkana thaim mozid mori fariba. Hé, hozrote dua goijjé, hozrote Hizkil aláihis salamor dua Allah taala ye kobul goijjé. Accá, tottú héndilla zodi tarare ziyada gori saito mone hoile, tóile tarare hoó sa na. Foila cúrur maze hítara andase kena hoó, order gor. أيتها العظام البالية. E fosi gori giyói de hánddi ókkol. إن الله يأمرك أن تجتمعي. Tuáñre Allah hoó de beggún zoldi zai bole, zar zar hánddi tala tala. En hoiyére de thak goi ze mojjid ba. Era thak maze de hak óiye beggún. Maincór hak insán ka bozon kono goro. Insánor córil ekka de haspatal maze thaki di ken tir mari mari hánddi gun cúdu. Amar gusto asé na? Eilla hánddir hak óiye. Hánddi zette beggúnor hak toiyar óiye, hoó de era gustore zar hak ma tara aite hoó. Era gustore hukum goijje, zar zar hakor gusto tar tar gun aiccé, manúic goi niya aijje, zon zon thak goijja. Era ruhore hukum gor, zar zar ruh tar tar hakor maze dhukito ói hoó. Allar zate pakor hukume hukum goijje ar hozrot poigambore, ar ruh ókkol zar zar hakor te aiccé mottor, ekzonor ekzon, Allahu Akbar, Allahu Akbar, héngori gori falai falai gori abar 10,000 manúic beggún ekkuware ziyada ói giyói, subhanallah. Allah saile fare né? خدا وحده کا نہیں ہے نظیر، وہی ہے علی کل شیء قدیر. Allah saile sob kessú gori fare de. Hé, fare naki no fare? Engori Allah ziyada gori diye de badi ho. Kintu Allah ekkán hotá hoór, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. إن الله لذو فضل على الناس. Engori ziyada goijje de yián Allah beci meherbani goriya bole. Maincólla buli. Ken meherbani goriya? Hítarare ziyada goijje, iman amolor toiyari, moutor toiyari no goitte mori giyói de manúic. Abar ziyada goijje de iman amol banaiyore moribar ekkán bebosta óiye, jonnoti moribar. Na matuwa? E hotá Kuran Córif maze zette Allah hoiye, Boni Israilor manúic ókkol edún odún bóle mori giyói goi, hotát gorí mori felail de, mari felail de. Abar zeñtté goijjé, añára yián no fúnilam, na mató, añára yó fúni gorí ibrot hásil gorí, toratori nizor iman de amolore banaibálla ekkán bebosta na keno óiyo. إن الله لذو فضل على الناس. Allah bondare beci meherbani gore naki no? Kintu Allah formadde, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Kintu maincór bútore bec ongco mainc óiye Allar nemotor cúkuriya no gore bóle, nauzubillah. Allah Kuran Córifot formar, añára bóle Allar cúkuriya adai no gorí. Allar Kuran misá óibo na? Beci sóiyi cúkuriya no gora hoddé, homi sóiyi gora hoddé. Hétolla añára beci sóiyi cúkuriya ada no gorí buli Allah Kuran Córifor moidde formai de, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Yar fore Allah jihador hotá hoó. Hé, óile jihadot gile maincé jihadot zaite hoile moutor dore no zade, jihadot gile ki óibo? Moribo. Jihadot gile buli moribo né? No mato, hone no marile? Górot táile buli basibo né? Hone marile? Etolla Allar zate pakor fokkóttu moutor hukum óile, zeçé tábi tak héçe moribi, jihadot gile buli moribi garanti no. Górot táile buli basibi garanti no. Hámaha zetonor moidde Allar zate pakor fokkóttu moutor hukum óiye, hétonor moidde moribi de naki no? E hotá buzíyore Allar nemotor cúkuriya ada goríbolla, zetonor moidde Allar zate pakor fokkóttu ziyánor hukum óiye yían amol goríbolla, Allar zate pake fottí uggwá musolmanor morot tomai beggúnore toufik dan goró. Hotá buzí faijjí né? No mato. Goille abar laf ki asé? Sóya. Beci lamba gorí no hoiyum, onorattú beci hocto ódde. Hozrote Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor beci priyo, beci adoijja. Íbaye formadde, hotá buzó né bái? Hoddúr maiyafua Huzur sallallahu alaihi wasallam dorbaror moidde aiccé hañdir. Hoódde, añáre hoódde, ekká Allar nobire hoó na, añár fokkóttu añí ekká Nobi aláihis salam loi dui hotá hoitó aiccí de, en ekká hoó na. En hoite hoite Hozrot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha cúfaric goijjé Nobi aláihis salamore, "Ya Rosulullah, uggwá buri aiccé de, maiyafua aiccé de, onore dui hotá hoitó." Ó, hoitó hoó na tóile. Ki hoibo de hoitó hoó na. Hotá buijjó né no zani? Te maiyafuaye hoódde, "Ya Rosulullah, goto rati añí gom manúic dekílam de, añí gom manúic dekí gúm giyí, ere cópnor mazé dekí de hácoror math kaim óiye." Goto rati ere hácoror math kaim óiye de dekí de, kissú manúic jonnotot giyé goi, kissú manúic jahannamot giyé goi. Ar kissú manúice hóuze kosoror faní hádde dekí de. Óite óite añáttun, atikká añáttun maar monot uiththé, babar monot uiththé. Eto manúic jonnotot zar, eto manúic jahannamot zar, añár baf ma gún hoçé giyé hone zane buli hoi. Nizor bafor áte mare ekká tuaibálla óiyore añí gori baire ekká ekká guri. Ere guitte guitte saidde añár mare jahannamot di félaiye, nauzubillah. Añár ma hoçé giyé? Ó Allah. Jahannamor maze got goitte, añár maze engori got gorai uçé ya. Héngori uçé de ere. Ma jahannamor oinor maze, oinor goiror maze uçibar cót dui hátor maze bóle duiyan jinis asé. Ek hátor maze ekkán endilla haní fara asé, ar ek hátor maze ekkán bóle sorof asé, sorof, sorof. Engori oin leng ar oinor leng ókkol engori aiyé de matár ottu uzu saide. Engori át duiyan dile matro bóle oin tengor tole zagói, matár ottu sori no aiyé. Ze faiye de de mare dhamari hoó, "Ma, duniyar maze engori ebadot goijjós tui, fañs wokto nomaz tottú kilaf no óito, babar hédmot beci goijjí." Hotá buzón né no zane? Nomaz dóri beci goijjí, en goijjí, en goijjí. Tottú kiyólla aijja jahannamot dá foillo? Ki amolor harone jahannamot aiccós de ekká hoó na. Hoóde, "Ozi, beggún goijjóm thík asé, kintu Allar diya mal loiyóre Allar rastát dan goitté hoilé añí beci bokila goittám. البخيل عدو الله ولو كان عابدا." Bokil manúic bóle Allar ducmon, íte ebadot guzar óile de toó Allar ducmon bóle de no. Te Allar diya jinis Allar rastát dite no saá de. Hotá buzón né no zane? Hoóde, "Añí nize no ditam de no ditam, Allar rastár maze Tor bafe dibar somot de añí bada ditam de, háttat jabari di, zedún dito sai, edún dito no ditam, hétolla Allah añáre naraz óiyore, ham yián olla añáre jahannamot diye de. Tohón engori engori loi, faní loi engori gori aile, tui engori adda haire, tor tolottú ga zaga, uttú no ega. Ode yián ek hotá hoóde jinis añí na, añáttu tháro nai. Góror dhakor uggwá maiyafua. Góror maze mukor maze diyore faní saiyore loi bolla, ekkán faní kúijjil de añáttu din na. Foriskar mikká notun hór. Háigor gúrar maze zaiyore faní bore becot góror mukot di bolla ekkán faní fana kúijjil de. Uggwá beçire ekkán faní fana dilam de, Allah tui yián ken monot táiye. E hátor maze yián diye. Ar uggwá maincór théngor fáñçar maze dibolla sorof sorof dilam de, otoba haçagar maze kiyó dibolla sorof sorof, ittiri sokkore dilam de, yián Allattú mone hoó aidda dormo hísabe no gorí, ene hátilla gorór de sowabor niyot no di. Tarfore Allar zate pake jinis iín enke monot asé, dui hátor maze diyan jinis diye de, e jinis unore, unore daháile, une mikká tol fori zagói, ar matá to sori no uçé, subhanallah. Tóile amar baba hoçé, tui re baba loi beci gom accíli de no? Hondilla cántir girosí tuáñr gun. Eé? Azi tor baf de, tor baf de, tor baf de bebora. Mouloi honi horan di feli. Ekzona gori górot asé de naki no raké. Bekkún di fele. Madrasa gori de aró di fele. Tui to lak tor baf de sofi manúc. Allar nobi formaiye, "As-sakhiyyu habibullah." Sofi manúc Allar bondú bóle, te Allar bondú hísabe Allah íba izzotor zagat loi giyé de, hoi guitte guitte, saidde bafore, Hóuze Kousoror naar maze bóle maincóre faní hábai de baf bái, subhanallah. Bafore de hoó de baf, tui maincóre engori faní hábai de, mamma góre engori furi zagói de, to tui ekzon mammalla ekko mone na, mammalla ekko loi dese na, ei, Are faní, Hóuze Kousoror faní hodin bokilor Allah haram goijje, jahannamilla Allah haram goijje, bokil manúc jahannabi, jahannabi Allah Hóuze Kousoror faní haram. Hóbordar, in ei tara haní tamma haní faribo, tamma bokilor sára, tammalla buli añí durot de, tamma zodi aró fatái zai faribo, añí bout durot tokka zai faribo. Subhanallah. Amar enke hotá ya. Zene mo bana, hosuri hodi maincóttu diri, te ahér mano ne, tuáñra giristi sonsar goijjó de na, e guru de na kene de, ike aram gori de to. Na mato. Allar kanun baindá asé, bokil Allah, jahannamilla faní haram hái no fare. En gori gori ete ba hoite hoite, tol mor saide gori gori asana talar moto ogona asé, hañsa hañsa. Na mato. Boro gori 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 engre gori sura diye lo, diye do. Zaire mare diye goi lo, ken ken gori sopno deke din. Mare átor maze dibar fore fore Allar zat pakor fokkóttu gobore gaibi awaz óiye, "E maiyafua, ze fanire añí jahannamilla haram goijjí, hé fani kene tui aniyore jahannamor maiyafuare dili, ze áte diyes tor át yián mori zogói," en hoi ero awaz diyera, e durot tamai saidde áttan loi giyé mori. Añí nedi de gom maiyafua. Te ya Rasulullah, añí ki hái dene sur gori zam na, Hóuze Kousoror faní, na mato. Añár jonmodata ma, namar nodi feçot lolde ma, añár ma ekka jahannamor maze beci furedde, ma to hoto beci fanit lage de, mar kessú hók adai goribolla, mare sani goribolla, mare hábai dili, ek goloc faní loi buli ki, Hóuze Kousoror faní hoto homi giyé ne, engori Allah to añár háttan mari fela fore ne. One Allar nobi mustajabud dawat hísabe, one zodi dua goró de óile Allar dorbaror maze, gotá failla nirti asé na, añár áttan gom asé, abar ode Allar sáte pake añáre gom gori di no fare na. Faribo naki no faribo? Hén hoiyore, zettar maze nobi alaihissalamore háb yián boyan goijje, janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laçi uggwá asé de áttor maze, laçi bole maiyafuar háttor maze bazai di. Allar dorbarot hoó de, "Allah, e maiyafuaye hoiyé de háb zodi sóitto sóitto ói táke, ó Allah pak, maiyafuar háttanore agor moto gom gori de, subhanallah." E hoi dua goijjé de maiyafuar háttan ki giyé, gom ói giyé. Tar kissa muktasar, hadis corif kissa, yiánottú ki buzilam? Bokil manúc ol hár ducmon, Allar ducmon jahannamot za, sofi manúc ol Allar bondú hoçé za, jannatot za. Hétolla nizottún siddur dóri gese, yián hone hoi fare? Innallaha alimun bizatis sudur. Foketor hotá no, foket gun dai hoi rakí dile, ere ontoror maze, góror maze, baksur maze, fetir maze, oçer maze, benkor maze, zene zene asé, beggún hone zane? Allar zat pake hoi fare de hísabe, Allare hon kemon di faribo ne? Namati. Hétolla baikka taikka no gori, baki gori bare somon aide hétolla. Azrail loi hotábatta asé ki na? Hoó, Bangla nede sang nai de tolla, hotún mori tar nida nai de tolla. Aitté bosór somoi no loi, e bosór nogor nogor ze dur lage dur. Incállah, Allar rastar maze hefzohana olla, Kurani hédmot olla, keng hoó, kessú kessú cúri goille bála óibo né? No mate. Se bála óibo de hone hone katturi sai ar hara hara hefzohana olla saájjo goille bála óibo de, hattó hattó fosóndo lage de, bála lage de, ítar katturi dehái. Macállah, Allah taala beggúnore e erada mozin bála amolor maze córik óibolla Allah beggúnore toufik dan goró. Amin. Te hísabe incállah, waz to gotokailla mosjide belal óiye, aijja iyót óiye, foóru iyót óiye, fudin aiccé de none, ek ekta waz bade kessú asé na, ere kemfor maze hoó de na, ek raite hono 10cán, 20cán, 30cán de none, ek ekta waz, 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 te raite bade asé 10cán sóo goijjó. Te hísabe ekkána gorí onora incállah sai, hefzohana olla bóliyore, Allar rastar maze sófi bóliyore saibolla asé de ittún, nai de ittún no, goribor gorib hísabe, tuangor tuangor hísabe, ator ozon beggún ekko soman no, maincór toufik edde hasti ekko soman no, ettore hattú hoddúr toufik asé Allah hoibar hísabe, bokira no goríyore, endilla himmot gorí incállah sai, sorboprotom foila nombor maze endilla Kuran Córifor hédmot gorí no uggwá Allar banda niyoli. Sai honno asé.